Power o phaimani pore ani mokolo ang bobo tabuk ditiyo bar 90 ni simi 95 jora puila nokni ashirbad bai, elakani ashirbad bai puila 5 bosor chairman wngkha. Tabuk tei waisa 2021 ni 19 tarik April ni simi 2026 jora tei waisa chairman wngwi hwnwi je achuk rwjakmani Bubagra bai ani mokolo chwng 90 ni simi 95 bo success no wngkha. Kuno kok kwrwi 37 bosor tabuk sak jora 90 ni simi 95 jora ADC bibhinno department ni post create khaiwi je 4000 chakri kwlang mamani hai, jemon success, tabukni mo ADC, chini ADC ni samung chalanai adong song, chini Purno Chandra Jamatia ni netritwe Bubagra tabuk ADC ni bo advisor ni chairman Mister Bijoy Kumar Rangkhol, tabukni chini Tipra Motha ni president, bono khoroksa member, ei je chwng jointly je samung khai tongmani, o samungno nugwi rang budget kwrwi phano chini EM Suel saka, chini EM Boboranjan saka, bontwi khe rang phainai ekdom sorbantokome chesta khlai tongo, ebong tabuk je chengmani, mo chengmani no ha saka o number one ADC. Bwskangni 5 bosorni bisingo ADC bini limited power ni bisingo phano, limited prashasonik khomotani bisingo phano, joto ADC amchaini ani khajani takhuk kaham, bukhuk kaham, kha kosom, siklarok norok santushto wngnai, obo ang nugwi tongo. Khub kaham khe tabuk chini executive committee rok samung tangwi tongo, norok borokno sohojogita ma khlainai ebong chini cholao bo chwng ma thanglainai. TWF ni office dogram phiyok rwmani mo pandao kisisa chini bising kaisa dispute wngkha hwnwi ang kha khlaio. Tobe Tipra Motha achaimani bisa kayakho bwskangni February masni 5 tarik Tipra Motha rajniti songothon hisabe bo poripurno wngnai. Boni bisingo tabuk bitorko tongphano, mo bitorko kunu somoyo somadhan wngya, ahai wngya. Ha sakao kok banglaimani, chajakya wnglaimani, kwbangma subject no counseling wnglaikhe, table achuklaiwi kok salaikhe oboni somadhan wngnai. Tobe chini mul party Tipra Motha gothon tontro da phano khaithung tabuk sak jora gonotontro o jani jani issue twiwi chwng choba khlai phano chini paithak kok sanai, chwngno paithak direction rinai, je kono dispute ni, je kono somosya ni paithak chwngno solution rinai khoroksa borok rajani thwi tabuk bortoman tongnai chini bubagra. Bo se chwng success wngnai kono kok kwrwi bubagra tongmani bagwi bubagra nokhorwi phaima bai tini Tripura hasteni dirgho bosor romwi chini kwbangma somosya rok chwng khwnarwi manya. Bosoro wainwi waitham dirgho bosor romwi chini somosyano somadhan khlainani bagwi chwng nogo nogo thango, jotto borok nogo thango, kintu thik sebabe jara somadhan khaimanai bektirok nini kokno alka alka khe tongma bai response riya, gurutto riya. Mo ek bosoro bubagrani je choba, Mo ek bosoro bubagrani je naimung, bubagrani imangno jotto chwng kuri dopha Tiprasarok yakbarni tisawi Maharajno sohojogita khaima bai Maharaj tini Tripura o simi ya, Bharatborsho o simi ya, tini prithibi sakao Maharaj tamo naitong jotto wansugwi tongo. That is, chwng success wngnai hwnwi thangwi tongo. Sudu bubagrano biswas khaidi. Tini chwngno final kok sao, jeswrano bubagra direction khaio, aphuruno chwng chini jekunu dispute no chwng solution ma khlainai. Tamo khe tabukno bukhurok chini Tipra Motha wngkha parent party, normally bwrwi organization, sikla organization, kormochari organization, krishok organization, abo parent party no kaisa sohojogita khlainani abo hai khe nugo. Tabuk bo chini Tipra Mothani gothon tontro complete wngya kho. Kunu kok kwrwi Tipra Mothani tongthok hati regional party office phano wngmano. Oro chini Tripura Women Federation ni office phano wngmano, kunu kok kwrwi. Haiphano chwng thansa. Tamkhai Tipra Mothani kunu party office wngwi chaya, bwrwi Mothani kaisa, Tipra Mothani kaisa, sikla Motharok phano kaisa alada mung rawi kok sanani hwnkhe kunu apotti kwrwi. But chwng kunu difference ya. Jotto chwng thansa. Mo jagao chwng takhurok bukhurok ma tonglainai.